¿Qué onda, Ray? Mira, este es el diagnóstico de la una, el que tienes tú. Nomás que como no ibas a saber qué pedo, yo me iba a ir a la una, pues, y el Eduardo también se va. Y tú ibas a andar preguntando para que no averigües mucho. El ruido, güey, de esta madre es cuando la prendes, como que cuando está dando la marcha, se sangolotea el motor. Como si fuera un soporte, güey. Hoy. ¿Oíste? Se escuchó por allá, güey. Ahora lo escuché diferente. Algo vibra, algo tiembla ya, güey. Cuando da marcha, ahora voy a ver. Pero ese es el ruido, güey. ¿A qué lado, mira? Mira, Ray. Ya moviendo el motor aquí, güey. Ya me di cuenta que es, güey. Guacha, voy a quitar la pinche tapa esta. Mira. Es esta pinche tuerca, güey. Está floja. ¿Está floja o alguien la entra? No está floja ya. Vamos a apretarla para que. A ver si se le quitó el ruido. Ahí está. Vamos a ver ahora si se eliminó el ruido. Listo. Ahí está eliminado el ruido ya, güey. Ya quedó. Como que alguien le puso el soporte ese y se le olvidó prestar el tornillo, güey. Y eso era lo que tenía, pues estaba flojo el tornillo del soporte, ese hueso que va arriba ahí. Y ya quedó, güey.